Yves Namur. Une trace scintille dans le vide. Dis-moi, ce que tu vois marcher sur les battements de l'air, ces traces, comme qui dirait des points de suspension ou d'interrogation, des branches d'arbres ou des graines de pavot, sont-elles là pour parler des étoiles mortes ou de ces fins de semaine qu'on cache volontiers dans les mouchoirs et les pleurs? Ces traces, de l'encre noire au bord du ciel et des yeux, nous parlent-elles de l'absence, du doute, du presque insupportable ou de cette montagne sans le moindre écho à entendre? Nous disent-elles combien de gouttes d'or sont encore enfouies dans la terre, l'ombre et les blessures? Ces traces, comme autant de lettres que je regarde flotter entre le dehors et le cœur renversé d'une maison de papier. Ces traces comme 1000 éclats de verre dans la sueur du ciel nous donnent-elles à voir la leçon du vide et celle d'un pèlerin marchant sans lampe ni chemin? Comme lui et tous ceux qui l'ont précédé, ces hommes nus qui ne posent aucune question et ne répondent plus aux fleurs ouvertes. Les traces s'éloignent de la table et des vins de fête. Elles s'en vont avec les murmures, les feuilles tombées et les oiseaux d'un sable désormais mouvant. Ce qui s'éloigne n'a peut-être pas de nom, même si nos mains ont parfois pensé qu'elles avaient touché une aile, un nuage de cendres ou des larmes de charbon, même si une pluie nous parle de ça. Quand elle tombe sur le toit de nos tristesses, on ne sait rien. On ne sait pas. On ne saura jamais ce qu'il en est au juste de ces traces, ou ce qu'il en était peut-être, ce qu'elles portent sur le dos ou ce qu'elles annonçaient déjà aux traces. Traces, que dites-vous aux pierres et que disiez-vous hier au vent, au désert et à l'absurde? Mais une chose est certaine, ce qui s'efface au loin, ce que nos yeux et nos mains ne peuvent ni retenir, ni comprendre, ni même espérer malgré tout, ce qu'on laisse au-dessus de la terre, noire et sous l'étoile touchée. Ce sont des mots qui brûlent et creusent la vie. C'est aussi un corps et une trace qui scintille maintenant dans le vide.